Hér á Ránugötu 1 á Akureyri býr ung kona sem aðhyllist svokallaðan minimalískan lífstíl. Við skulum aðeins fá að kíkja í heimsókn. Minimalískur lífstíl hefur verið að breiðast út í hinu vestræna heimi og hefur umræðan lífstílinn farið hærra hér heima síðustu mánuði. Stofnaður hefur verið sérstakur Facebook-hópur fyrir áhuga fólk þennan lífstíl og nýverið kom út bók eftir fréttakonuna Áslaugu Guðrúnardóttur sem veitir innsýn inn í þessa vinsælu hugmyndafræði. Júlía Júlíusdóttir ein af þeim sem aðhyllist þennan tiltekna lífstíl. En hvað var það sem fékk hana til þess að byrja að lifa eftir þessu? Ég tók aldrei neitt eitthvað eitt skrif og ég hef bara alltaf verið svona. Ég vil bara ekki henda neinu, heldur nýta allt, alveg bara niður í minnstu agnir. Og það, mér finnst alltaf lega að losa þessu vita út, en ég vil það annarkvort að komist í aðra notkun eða að ég sé búin að fullnýta þetta alveg bara þangað til þetta bara orðið handónýtt. Mm-hmm. Þannig að það svona mín hugsun. Á bak við þetta, þannig að lýstum. Já, akkurat. En hann gengur sérst út á að nýta allt og... Fyrir mér þetta ekki spurning hversu lítið dót eða losa sér við allt. Heldur þetta spurning fyrir mér að þú veist, eiga bara það sem þú vilt og nýta það sem þú átt. Þú veist, lausnir við vandamálum, ekki alltaf bara að kaupa nýtt, heldur taka kannski gamalt dót og gera það upp og allt þetta, skilur við. Mm-hmm. Þessi gamaldags hugsun, þú veist. Og áður en maður fór í hennan hóp og þetta fekk svona flott nafn, þá var þetta náttúrulega bara að kalla níska og eitthvað svona. Já, ok. Maður var bara svona, já, gamaldags, finnst mér, sko. En hvað með ættingjana? Hvað finnst þeim þessu söfnunar áriðu? Sumir eru, vilja hafa lítið í kringum sig, þannig að þeim finnst þetta bara hrikalegt, sem nú ég alveg sískinn systur og þær vilja losa svo við allt drasl, Það vilja ekki hafa drasl sem þær eru ekki að nota og þeim finnst þetta alveg hrikalegt oft, það bara, úff, hvað ég safna mikið, En þessi lífstíll og þessi, hvernig þú lifir, hefur það haft áhrif til dæmis hvernig þú vestar þér í matinn? Já. Spáir eitthvað svona mikið í því? Hendur mat? Ég reyni að komast framhjá því eins mikið og ég geta að reyna að frista. Já. Og hérna líta svona, afgangan út. En hvað með föt og snyrtivörur? Ég fer á second hand markaði. Já. Og ég fæ gefinns föt. Það alveg mjög oft hringt í mig og eitthvað, hefða, viltu koma að hýrða þérna? Föt og ég bara, og fer að þetta. Það alveg bara, þetta er bara, það gildir hann að málsettin er ekki eitthvað annars manns strasslir eitthvað gull. Já, eins manns strasslir, annars manns fjársjóður. Já, akkurat. Já. Mér finnst það alveg bara dásamlegt, þetta er svo rétt, þetta er eitthvað svona bara drasl. Mér finnst það alveg, æðislegt að geta að nota það til að fendra úr og þú veist, nýta því eitthvað annað. Já. Allt þetta, Og kaupir þá líka þessu húsgögnin og allt svolítið þar? Vistu gaman að fara á svona markaði? Kaupa, já, eða fá gefinns, já. Ég held að þetta sé rosa, svona að koma inn núna, mann sér eins og bara sölusíðurnar á Facebook með nota á nýtt. Þetta er bara svo gífurlega mikið sem kemur í gegn og þetta fólk er svo mikið að losa þessu við og vill ekki lengur vera með allt þetta drasl út að það er hann ekki þörf fyrir þetta lengur. Þessi mínimalismi lífstíll er eiginlega svolítið þarfur núna vegna þess að núna er bara allt framleitt, bara fjöldaframleitt. Þetta er svo mikið í dag. Fólk þarf ekki að, nýta hvert einasta snifsi, þann bara þrátt er að losa sig þegar við 10 flíkur áttu ennþá alveg 200 flíkur. Mm-hmm. Það er svona eiginlega gegnum gangandi. Ég held að fólk sé orðið svolítið svona þreytt á hvað hefur mikið safnast upp. Júlía er duglega að föndra úr afgangsefnum sem hún hefur safnað sér og sömuleiðis hefur hún hægt að nota snyrtivörur. Herði, ég bara ákvað allt í einu að sleppa því. Ja. Bæði bara, kærasta mín hafði ekkert, hann bara skildi ekki okkur, ég var að mála mig, hann var alltaf bara að með stúr, þetta er bara fallegri ómálu. Þannig að þá svona fór maður að hugsa líka bara, mér langaði ekki að eiga peningum í þetta. Ég vil ekki hendi þessu, það er allt í lagi með mikið af þessu, þetta er alveg rosa fallegt margt af þessu, Hvað ætlar að gera við þetta? Herði, ég er nú þegar búin að vera að gera myndir. Okay. Og ég var til dæmis að gera svona gestabók og þá tók ég bara kókupás pakka og setti bara blað á og ég teiknaði fíl bara með svona augskugga. Já, bara það með þessu málingu bara.
Já. Bara teikna eða málaði með því með svona pensli. Já. Og það var ótrúlega fallegt. Snýr þetta endurlítið þetta? Eins og þetta hér. Hvað erum við að horfa á hér? Herðu, þetta eru hólkarnir mínir. Hólkarnir mínir. Þetta bara gert úr dagblöðum. Já. Ég bara dagskrám. Og ég bara flett upp á. En hvað ætlar svo að gera við? Hólkana. Mér langar svo að gera einhver svona flottan stólrúsi. Það getur við komið skemmtilega út. Já, algjörlega. En þetta eru, þú veist, dagskrá sem þú búin að nota, þú myndir yfirleitt hendinni. Já. Það er því svo, en þú ert að endurnýta það og búið til stól. Já. En þú hefur verið að föndra meira, ertu til að sýna mér eitthvað? Herði, já. Til dæmis búin að vera eitthvað svona slaufur. Þetta bara eitthvað eldgamalt efni sem að mann bara tók hérna heimaskiluru. Já. Og búið að safnast upp í skápnum hennar mömmu. Já. Þú veist, hún hefur alltaf ætla að gera eitthvað með þetta og svo bara... Þetta er rosa hallega. Já, þetta er bara dásamlegt. En hvernig er þetta fyrir byrjendur? Hvernig er best að koma sér inn í hennar lífstíl? Þetta er ekki bara hlutir, heldur er þetta líka matur og þetta er líka hugsanir og þetta er bara, þetta er allt sem tengist lífinu. Þetta er náttúrulega svo margir sem eru svona grunnhyggnir og þeir halda þetta sig bara, þú veist, að losa sig við allt drastli, gamla drastli sitt. En það er alveg líka, hérna, þú veist, að losa sig við allt þetta, sko, allt annað líka, eins og að laga til í, hérna, e-mailinum og skilabónum í símanum, hend út myndum sem þú ert ekki að nota á allt þetta. Þannig að... Það næri yfir öll svið lífsins, bara, ekki bara ósköp. Já, og jafnvel, þú veist, þessu vini, það alveg oft verið að segja, þú veist, að hérna, ég var bara nokkra góða, þessi betra að ég var nokkra góða vini, heldur en marga gerfivini og þú veist, ég held að það sé alveg svolítið svona, hún tengist svona inn á þetta svið mínimalisma lífstíl að hérna, þú veist, vera bara sjálfum þessu nægur og þú veist, ákveða, vil ég þetta, vil ég hitt, þú veist, hvað þú vilt umbeita þeirra í lífinu.